Tõeliste džiipide valik on tänasel päeval sisuliselt olematuks muutunud. Mercedes G-klass, Suzuki Jimny, Toyota Land Cruiser ning see Jeep Wrangler. Esimesed kilomeetrid Wrangleriga ületasid minu eelarvamused. Ma arvasin, et see auto on täielik veoauto. See õõtsub, see põrkab. Ja see on igati aeglane ja ma pean väga palju tööd tegema siin rooli taga. Aga võta näpust, see ei ole sugugi nii. Olgugi, et see uus Wrangler näeb väga sarnane välja eelmise põlvkonna mudelile, on tegemist täiesti uue mudeliga. Ja see on nüüd oluliselt mugavam ja palju kasutajasõbralikum, isegi maastikul. Aga alustame siis erinevatest katuselahendustest. Kõigepealt kõikidel mudelitel on selline turvapuur juba sees. Siis standardis on olemas eemaldatav kõva katus. Esimesed paneelid saab vägagi lihtsalt ära korjata ja linnakiirustel on väga mõnus niimoodi sõita, kui esimesi paneeli küljes ei ole. Maantel läheb juba päris tuuliseks. Siis on vaja tööriistu, et eemaldada uksed, keerata alla tuuleklaas ja võtta ära tagumine kõva katus. Aga need tööriistad on juba standardis olemas ja nende poltide jaoks on ka eraldi olemas üks laegas, kuhu sisse need väga mõnusalt ära sorteerida. Aga loomulikult eemaldamiseks oleks vaja kindaid, sellepärast et mina lõhkusin oma käed vägagi kähku ära. Ja katus eemaldamiseks kulub umbes 20 minutit ja selleks on vaja ka ühte inimest appi, et siis tagumine osa ära tõsta. Järgmine katus on nii nagu eelmistel põlvkondadelgi, pehme katus, aga need ei ole enam tõmbelukkudega kinni pandavad, vaid seal on eraldi sellised siinid, kus saad väga kergelt näiteks tagumised aknad ära eemaldada või siis tagumise osa puhtaks teha. Ja siis viimane versioon. Siia äärde jäävad metallist piilarid ja siin keskel on riie, mida on võimalik elektriliselt kokku klappida ja siis on võimalik ka tagumisi aknaid ära võtta, et siis tekitada veel parem selline avatud õhkkond. Aga lähme siis vaatame ninaosa ka üle. Nagu näha on, siis ninaosas ei ole mitte ühtegi Jeepi logo ja seda puhtalt sellepärast, et tootja ütleb, see ninaosa ongi meie logo ja iga rumal peaks teadma, milline Jeep välja näeb. Ja siin on esindatud siis LED esituled ja need annavad veel ägedama mulje. Teine asi on see, et kui sa tahad saada endale kõige võimekamat Jeepi ehk siis Rubiconi paketti, siis on võimalik need kaitserauha nurgad eemaldada, et tekitada ruumi veel suurematele maastikuratastele. Ja need päevasõidutuled on alati standardis, isegi siis, kui siin on halogeentuled. Ja mis saaks veel ägedam olla, kui see, kuidas see kapott lahti käib. Jõuallikate valikus on kaks neljasilindrilist turbomootorit. 2-liitrine bensiinimootor arendab 199 kW ning siin esindatud 2,2-liitrine diisel 147 kW. Käigukastiks alati 8-käiguline automaatkast ning veoskeemiks lülitatav nelikvedu koos aeglustiga. Rubiconi varustustasemel on ka diferentsiaalilukud ja elektriliselt vabastatav stabilisaatori varas. Ka see 2,2-liitrine diisel kiirendab suhtkoht mõistlikult. Tehas ei ole muidugi nullis sajani kiirendust avaldanud, aga see jääb umbes alla 10 sekundi. Keskmiseks kütuse kuluks lubab tehas 9,5 liitrit sajale ja mina sain ka selle kütuse kulunumbri. Uus mudel on saanud ka ägedamad LED tagatuled ja selline serv põleb siin, mis on pimedas eriti äge. Teiseks on siin sees ka pimenurga andurid ja nende anduritega oli selline asi, et Jeep proovis neid igale poole panna. Kaitserauha alla, siia, laiendite alla ja ikka nad ei saanud seda käima. Nii et see nurk siin oli kõige optimaalsem koht, kuhu panna see. Ja noh, kui nüüd metsas sõita ja need tuled puruks sõita, siis see võib päris kulukaks minna. Järgmine asi on see, et siia tagavarratta hoidikusse on peidetud tagurduskaamera. Ja kui sa alguses vaatad, et see on plastikust, siis sa eksid, see on kõigest kate. Kaamera ise on metallist ja see on korralikult läbimõeldud, et kui sa siia ratta paned, siis sa seda kaamerat nii kergelt ära ei lõhu. Järgmine äge lahendus on see, et seda pidurituld on võimalik reguleerida, et tekitada ruumi suuremale rattale. Ja nüüd lähemegi pagasiruumi. Aga kõigepealt, siin on jälle üks väga äge detail. Siit saad vaadata, millised on pealesõidunurgad, mahasõidunurgad ja kui sügaval veelombis sa võiksid sellega sõita. Pagasiruumiga on niimoodi, et
paremal varustusel, saad siia taha sellise suupuufri. Ja see on ka niiskus kindel, nii et kui vihmaga sõidad, siis ei tohiks sellega mitte kui midagi juhtuda. Ja siin nurgas on eraldi olemas kohad, kuhu saad panna kõvakatuse elektrijuhtmestiku ja tagumise klaasipuhasti veevooliku. Ja siin katteal on olemas eraldi siis pesa, kuhu sisse saab panna erinevad uksepoldid, katusepoldid ja tuuleklaasipoldid. Wranglerit on võimalik saada kahte erinevat kenemudelit. Neljaukseline ja kaheukseline. Ja siin neljauksellises on tagaistmel ruumi küllaga isegi kolmele täiskasvanule. Siin on väga äge käetugi, mille sees on ka topsihoidjad. Ja topsihoidjad on keskmise reisi ja peatoe sisse pandud. Nii et eriti mõnus saad veel seda kaugust reguleerida. Küll aga on siin üks miinus, nimelt pikemad sõitjad löövad vastu seda puuri oma pead ära ja see on suhteliselt valus. Hoolimata sellest, et Wrangleri istmepõhi on lühikene, tunnen ma siin ennast suhteliselt mugavalt. See iste on muidugi lai ja suhteliselt väikeste külgtugedega. Ja sõiduasend ise on selline veoautolike, ehk siis istud kõrgel ja roolid sellist rooli, mis vajab ka natukene rohkem tööd maantel sõitmisel. Aga sellest räägime pärast poole. Materjalid on sellised, mis kannatavad igasugust rööpamist ja peaks ka kannatama vette. Kõik see ekraani ümbrus on kaetud sellise kummiga, et siia niiskust ei tekiks. Ja esmakordselt on muide olemas siin neli lülitit, kuhu saad ühendada lisaseadmed, näiteks vinsi või lisatuled. Ja neid lüliteid on võimalik programmeerida, kas tegemist on siis kontaktlülititega või impulslülititega. Siis on olemas siin ka hästi palju erinevaid jeebi temaatikaid. Näiteks jeebi logo käigukangil, õhusirkulatsiooninupul on ka Wrangler, tuuleklaasil Wrangler, siia ekraanile tekib Wrangler. Vahekasti kaigukang on ka selline tummine ja mehine, et kui lülitad siin erinevaid resiime sisse, siis tunned ikka, et lülitused käivad. Ja üleüldiselt on see auto selline askeetlik ja mehelik, kus on vaid kaks turvapatja, mis on tänapäeva võistes natukene vähe. Wrangleri vedrustus on üldiselt pehme. Jah, kerekaldumisi on, aga need ei ole sirgel sõidul väga hullud. Aga kui minna kurvidesse, siis uljamal sõidul on isegi tunda, et mõne ratta võib saada natukene maast lahti. Aga see pole sugugi ohtlik. Lihtsalt ei tasu nii kiiresti sõita. Pidurid on sellel autol sellised, et need pole muidugi nii teravad nagu ka ennil, aga sellegi poolest saab selle raske auto suhteliselt hästi seisma. Aga Wrangleri kõige paremad omadused on ikkagi maastikul. See on minu arust väga mõnus. Klapid selle tuuleklaasi alla, korjad uksed eest ära, võtad katuse maha, sõidad ja siis naudid seda naeratust, kus sääsed sinu hammaste vahele ronivad. Ja kaheksakäiguline käigukast saab ka väga hästi hakkama, isegi siis, kui see diiselmootor on väikse kubatuuriga. Loomulikult ka aeglustid ja pika käiguga vedrustus toimib super hästi. No ja kui sa oled valinud endale Rubiconi versiooni, siis sa saad maastikult veel kaugemale sõita. Nupuvajutusega lülitad sisse esimese ja tagumise tihvrilukku ja samuti nupuvajutusega ühendad lahti esimese stabilisaatori varda ja siis saad veel pikema vedrustuse käigu. Nii et siis on vaja korralikku traktorit, et see auto välja sikutada. No aga samas sul on ju lisalülitid, panid sinna külge veel ühe vintsi ja sikutad sellega ka veel auto välja. Aga maantesõidul kipub see auto siin pisut väsitama. Ja seda seepärast, et see on kõrge ja külgtuulele tundlik ning roolisüsteem on suhteliselt pika käiguga. Tuulevuhinat on ka kuulda, aga see vastu rehvimüra on suhteliselt minimaalne. Ja baasinnaks on 46 000 eurot. Selle raha eest saad kaheukselise sportvarustuses Wrangleri ja sellise uhkema mudeli eest tuleb üle 50 000 maksta. Wrangler on tõeline meestekas. Auto neile, kes soovivad maastikul sõita, paati vedada ning lihtsalt lahedalt välja näha.